ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯒ ꯁꯦꯟꯕꯤꯑꯁꯅꯤ ꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 17-13 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯉꯪꯔꯥꯅꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯐꯩꯁꯦ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯧꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯦꯞꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯈꯤꯗ ꯍꯩ ꯁꯥꯕꯧꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ 7 ꯑꯣꯛꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯪꯂꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯁꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯤꯡꯁꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯅꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯥ ꯂꯣꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯤ ꯂꯣꯈꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯈꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯂꯣꯈꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯣꯈꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯉꯪꯔꯥꯅꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯨꯝ ꯊꯦꯜꯈꯣꯜꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯒꯠꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯖꯥꯔꯣꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛꯁꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯏꯇꯩꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ 이봉아, ngасidi masado khara phan ui mayamna tawnariba mayamse aina mateng pangwa ngamdabadu nungaisati aigi yumdi sokte aigi sumang thelongdi nana luna lei haiduna miyamgi awaba tanariba sida aina karamna tumina leithokadoribano itaima aidi itaima bu angangdugi manakta sum senaraga lehenni nanaw ikoina ujabadadi pictrugi masado kuchu kumelama ithok thoktabagumna taw ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯇꯩꯃꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝ ꯍꯟꯕꯤꯈꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯖꯥꯔꯣꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯦꯛꯀꯦꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯙꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯒꯨꯝ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯎꯔꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯅ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯖꯕꯧ ꯖꯕꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯐꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯖꯤꯛꯅꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯁꯣꯟ ꯃꯥꯟꯁꯣꯟꯅ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯟꯕꯗꯨ ꯀꯨꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯇꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯁꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯉꯧꯔꯪꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯎꯈꯣꯡ ꯇꯦꯟꯗꯨꯗ ꯉꯥꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥ ꯎꯔꯛꯂꯤ
mamay sing thok na puthora kiba miyam chang na su masapum na magsiyam to kiba athibu masat pung toy na mabuk nung da yauram kiba shawra ba layela ma ki mamang da maray ta silaga mamito mangonda khana yeng na galay ri picture masa su leng di mamito mahakup na yeng la galay matam sida picture ma ki dihi pum na magto thadok lam masado bom law na lay mai da takri machi leng ki ri padrak takri matam sida nakala marom dana amuk kam dori lairel makul mel ri ba singa do kana ba ipang lamde ising su amung bru kam thorak makul su meli khai hena adumak putha ki bagum laiba kaya haise labasu phunkala pogi mami amata ude ngarang gi tawrak lewa majaru du suware humang anapi kang mahakna thabak aduda punging siyang na tawgi khangje dabagi wani mapa amom oi thangmadong asidi taping pangsong da song di bani mamin adu fawbo amu mathanta oi du isela pung oi thangmadu taw tasengna hairagadi mit oi thangbasi su yamna kanna chong yai dana tak athongna nungai kitrida ko mit sinaga marolama hekko thoklaga lang thokiba mathandani murum sonjari bad shumna tawringe khangaudana makhoi gi khulla sigi mapalana nongmodulatia thakta laisil sauraba tarang marang hi amagum pairaga chatkhribado makhoi loinama uhaw nyak tang nungsagi mangaldo laisil achauba matum taba mamangi matamna tamya thel khulda pairakhiba adugum pairak libaduna khumchal maya karage yengnai makhoi nadi kari thoin henabu khangna rogadaban mamangi matamda makhoi tamya thel khulda su masigumna lana pairakhiba matamda tamya thel khul awa hoijong langkimen purum thel sidadi kari bu torakadri nyak amuk yengnaraga makhoi thabak adu makha chatharami adu majaru di saksa matam yaukselakpada masado sak lamnamagani khallaraduna mayum tamna hobi halakpani khwangche to khwang yechali hairaga sumang yaukselakpada machani pana padrak taraga lairambadu u kan lauraga masado tarang sena macha ki manaksen silaga masado bu hogdok na bu hotna himungdagi sing khajik lauraga tharabasu Victor amuk hanna taibang wakala khiri ingsa sor yengi sor holamdri mihul yengi mihul songamdri mathabak mayai mapa swai sida phung sari atai masagi saru ayamanadi taing mani Victor ngasidi taibang bal se thadok laga itha thajaru da mongda mungsirabi mawabu thadok lamlaga chatkri kan bangam hodri majaru masa kaina mai sang na angau bi amagum urau tharau na kap horak jamiam su mai sang narak laga hangi miam su mathamoi machetta na kai ba haibudo oi mama oiribi mahakna machadu yeng asum na hai imagi bungo pitru ichana tawri ba sibu kari napalai khidraba su napagi isu thangni khanna nang tabu numit thagum yeng na aina hingjarakibani ngasidi ichasu mama aibu thadok lam chatkraba imagi picture waidana kap namukasu makhata na khulla sidagi ahan da thadok tuna chatkiba mi makhot kakani haikibani imagi bunga picture nang hana thadok laga chatki khalabra imagi nakta halakko haidana angaubi onkre kap lauda mamangi matamdagi su majaro si amu wakal choi basu tawrariban hausikti chanamaki masa kaina maisak na tengthano oina mirol tana kaplamli hairaga thangdaba mikupta kana no khalaklan tasingna mak peng soire wakal men man tadri miyamadusu karibudi hairugani pitrugi masamu duwa pai dana kapna launa dana amuk toiba phibama chadri mapangan kallaba koyum laipukum oirarba picture ngasigi numisida taibang ngasi thadok tuna chatkri paiti gini haidana miram lena sida isu thanga matasu laitre pungmut credo karibudi oirugani laibak thigi majaru gi maraibak siro haidana nongdam lama matamaduda sijaram labadi phakragani dako majaru nangsi haidana khungini pi kharan su sonaba du makmayaw thangnaba ani su mapok na paiti ka punsi lai pul sim ki badegi marai bakti ngasi phauba mahakini haidana afaba mate oirudri
ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯟꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯝꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯦꯟꯕꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯄꯪꯕ ꯁꯣꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯨꯔꯨꯞ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯖꯗꯕ ꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯗꯤ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯙꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯎꯡꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯁꯨ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯦꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯆꯦꯠꯅ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯦꯗꯣ ꯑꯄꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯕꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯕꯨ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯅꯥꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯃꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯇꯅꯣꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯎꯏꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯍꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯁꯤ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯠꯈꯤꯅꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯔꯦꯡꯒ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯎꯖꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯃꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯈꯪꯅꯍꯟꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗ ꯃꯅꯝ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯔꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯤꯔꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ
mayong bisigan naksan na loy na nabukunahan kadaban. Mayong bisibo mahak ngahak lay tada sinahan kadaban. Madudagi wakal maray na onjerak lasanida na. Taibang miyoy bahay ba siya wakal hong banay, si banay, ay nariban ni alamal sing na. Siyom na mama masyado na watan rin. Amarom na na, pautama yamadi. Laingam, saktuk laba matungda. Makoy di yung kong siyang bigi manak adatalak. Matag adada kakalihay laga, laingam na pautama yun na nauna amuk kutsak na siyam larabas singsin kulay doon yung ni akoy ba doon. Mama pautama yun. Ay ko'y gisana akula siya. Kaya ada pajari ba nung yun? Nahan magkaidagisu, masinihe na mapajaba gumtaw. Pautama yun na. Ibang nga. Hay siya hay ba ni? Amay ba tolay di pong napamoy di ba siya na akul siya? Ning tiza kaya ko. Nung pong may kaidagisu, nung pong tureal na. Ising lu na naan at siya lari. Amay kaidiyeng le, kaya ada pajakrab. Kun kapa chulay. Kun jinpan at raga na kun kapa chulay. Awang may kaidiyeng le, ontok na changko na lamlay lamang kaya chulay. Nung siyang may kaidiyeng le, singzaw tiamto kibagi, hausik di sanjabong olaga lay ririda na. Natinibong mo. Ay ko'y gikul si dabuwa liba sibu, karino kay banida. Laingam na. Mama, awat pa hayraga di, ay gi ima pa ba, makoy kakta mangay. Paugtamay na pagitarak lang. Natibong mo, madudi, maray na matam na lakto na pusera kada ba ni? Wali ba hay ba po ne? Matam sa arabanin ibang mo. Nanay o iba, mama ay na hay ba siya? Hangkat sa bawadi na tsade ko, imak ni hay na sum hay ba ni? Nakoy su, angang nubiya madiyaw mayari hay. Nasana o ingay, nasa madiyaw mo na paganida na ibang mo. Laing amnok laga, mama, wari su nung ayri mama. Hoy, matam na madumasu laksara sani. Ado mama, ay nasungkan ba da? Sapa ba na lehori ba pibam? Mahang na panapagalihay taragasu. Tamtira ba ko yung yay tamado kamuk na ba dati? Mahakse, inok ba dra ay nasungkan jay. Paugtamay na, bunga, madudi nanggi tuson wakal na oy ganida. Napatolay na kalak pamihay ba sida po nang su kazik di kalo kay toro bagya. Ado ngay matamamada ko yung patabayay tamba siya, mayay asyuki matik kalam. Matamda na napatolay su inaw-naw na kuldo talaki ba ni namalo sinagalay sa ngay da mahag na karam mataw karam na makutta matik miyay layra ba napu manina bibirak hibat hanga daw pa ini hayriga yay tamabuhat kibagiwari nang su napan lida na sukhang lamani ay nasulibiri ba doon. Matamadugi tanaw-tanaw ba napatol ng isawang saban mo matawduga saka ba na hausik o di ba tanaw-tanaw ba siga ani si kena ba na tinibunga. Laing ang masor siyang nakuntok laga. Mama, ado pa na oy doon na su ipadi matamaduda amay ba sum oy raban. Aduga, sapa ba di makut masa tawi lingi hay sa bagiwani. Ano mitsa mamadi oy dito na. Ibunga, maduti lain na tamamalak siya rasini. Aduk hak na subakal waru kanuda. Se madugi bakal tu matungoy naram laga niya. Hantak di. Lawan ta na lagpa sida niya. Sanjabong oy na layra riba. Singjaw temtok raba mapamsi. Laitin suloy na magsatok kreda na napatoli na tawta na. Koyong pataba man na su yakaya loy mapamsida. Urok taloy raba matamda. Manamasing tala rin kol sa na hunsi. Na koy gi na mama hay na kawi hay ba. Nahaki na. Nabu oy ba laikhidrabi tarik thagi maki manaw ni pa tuan ba ituan lay hay bam phamdo madu khundu chatle hay raga pot ka kusina dana he na mari nagsina na basu sim ga dabani ni bang sumna makoy ani su wari kaya nungai na sanari awat pa am talay traba sana kul hay bado haugsiki oy rabali borom tel koldani numitchap yung lakam atamasida miyamado hau taw na wakal nungay trabasu nungay ta kolgi pigam na sok labasu sok na piktrugi mathaw mga mado pangtok lami piktru kaday way da phunggi hayra po makoy kulla sidagi na nungpong may gay da karik sakalaga mamangi matamda ani suba tamya tel kullay ra madugi chingjaw dugi singkong da layrol jaw na
ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯀꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯔꯦꯒ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤꯕꯨꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯗꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯐꯩ ꯄꯥꯡꯂꯩ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯊꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ꯫ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯂꯣꯛꯆꯞꯀ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ, ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯨꯔꯨꯡ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯆꯦꯡꯋꯣ ꯀꯩꯌꯣ ꯇꯤꯟꯋꯣ ꯄꯨꯡꯅꯞꯇ ꯅꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯆꯞꯇꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯦꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯄꯣꯞꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯞꯆꯥꯎ ꯈꯨꯖꯤꯁꯤꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯦꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯥꯞꯆꯦꯛꯇ ꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯎꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯄꯗ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯁꯤꯒꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯁꯤꯒꯦꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯪꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯃꯨꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯅꯤ? ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯣꯛꯄꯥꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯎꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ꯫ ꯀꯥꯈꯠꯄꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯝꯕꯧꯁꯨ ꯏꯄꯥꯟ ꯄꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯎꯏ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯞꯄꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒꯗ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯀꯪꯂꯕ ꯃꯨꯜꯂꯔꯕ ꯆꯔꯣꯡꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯤꯖꯤꯗꯨ ꯒꯤꯠ ꯅꯝꯖꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯣꯜ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯆꯔꯣꯡ ꯍꯦꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯅꯝꯖꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯁꯤꯇꯛꯀ ꯇꯧꯕꯅꯦ, ꯄꯨꯛꯅꯒ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ, ꯎꯔꯣꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ, ꯎꯔꯣꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯕ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯃꯝꯂꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯧ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ, ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯇꯨ ꯅꯃꯥꯡꯒ ꯈꯣꯛꯇꯉꯩꯁꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯊꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯇꯣ꯫ ꯁꯥꯕꯕ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅꯣ? ꯎꯔꯣꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯛꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯃꯆꯨꯅ ꯉꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯣꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯉꯧꯕ, ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯁꯨ? ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯇꯧ ꯄꯩꯇꯧ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂ ꯈꯣꯡꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯉꯧꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯏꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥ ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯦꯛ ꯂꯥꯎ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ꯫
ꯁꯥꯕ ꯃꯗꯨꯒ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯔꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯃꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯕ ꯃꯔꯩꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯗꯒꯤꯅ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯐꯥꯎ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯕ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯐꯥꯠ ꯐꯥꯠꯂꯒ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦꯗ ꯍꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯃꯨꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯞꯊꯔꯛꯄꯒ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯒ ꯎꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯏꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯑꯣꯟꯊꯕꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯕꯣꯏ ꯄꯥꯏꯕꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯎꯈꯤ ꯕꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯛꯆꯞꯇꯨꯗ ꯌꯩꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯐꯧꯕꯅꯤ ꯁꯥꯏꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯔꯪ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯇꯟꯗꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯎꯒꯥꯗꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯐꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯗꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯇꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯁꯨꯖꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯞꯆꯥꯎ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯁꯌꯦꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯅꯤꯡꯀꯣꯛ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯇꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯎꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯈꯣꯏꯌꯣꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯕꯜꯅꯒ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯅꯤ ꯃꯤ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯆꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯏꯪꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯙꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯂꯦꯟꯗꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯒ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯗ ꯂꯩꯉꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ
Sababa, nang bukari da bulay libagi. Ay bumiko amata faw nang ningsing drabra. Ay na, mamitigi pirang susentay. Tabalgi, wayda na raba, may tong ado yeng na makmilo pirang susinta na lay. Nakalamarom na puren kuldani. Puren kulda hausik amay ba tolendo lakti hay na wawa lang na raman. Ahingi matam sidadi loy na magtum nakri. Kanano tum na hausik pao ba mamit namit yung bigom na lang na pang naga sumang matuldo da lipa ka na iri. Mani taway lakpan. Anam kan ba? Na anong maangang makut ani na tangkatan na sila kung numito dagi mayama mani na mapaltok ang draman. Ngasisu mahak tiang laba ahing sida mapaltok lakli mayama mani hoy tumnakri hayra bakan. Mamit idang langoy sumang matulado da lepli taway lakpato. Ngasidi kang nida na ay gimang mangambagi itik iyay siya pudoke. Aduga kaday dono ay nasaning liba siya sa lugadori bani. Kang nida na ngasidi ay baga siyang mang kudak da mang kirami. Kaday way dono mang nalak na limo. Kulgi kunyay magdadalak. Aduga mahak na tiyangning ba tsaning ba mafam mamasuyengli. Kanana sukhangan takan manati mahak matanda niko mafam masibot chat kaya na kalagalak ribas. Koy kulla sida mahak na yam na yeng tiba nupi masama kaglay maka sawo su sakmanay nahanong wasu nipi aduga mahaga katnakibani kulopi sana bata angang wakal hayre na amuk angang wakal lakbay siya hong nasani matik mayay pa na chien ba ahan wakan kang bangam batara basyo nipi adugi yana kado da lumli hayre ga kang nida nga sidya makoy gitong siya hanggang lakisano Hekta lichalaga sanglaga madugi nupi masado makong gapayraga soro singadabani aduga laknagyaba kulopi sanabada mak na minam saba tamani na hayramdrabadi ating mapiramdrabadi masu tangkalaga mangaksam na tauri turaga ayna kway singadabani kangnidana angang wakal hayredana matamasida hingi mapaw tuknimakwa matang oibasan yung madudagi ni pa makaksu mamang tongdo hangtok laga hakang wawa chan kay tok ihayraga mahang na layri bayana ka som dati changak tadana nakal na marom awang yana ka jam na tokre matamza pitruk pikmay masakti uhanda na mang ni hayrang imong sangkira imong dek sangki baga ngaki matungda ima hayrang ni pi masana lawrok pagi makota matamaduda taway lakpadusu mang bagi matik mayayado pudok tabida maki asyang basaktam do uhalle hayraga nipi masado gi mamangda leplaga layroban nipi masado tumlibo hiningda lawrak paduda mamadu senselak mapadu suma mena khadi gi senselak laga makoy aningum sang na thawai lakpado nam laga pare pring songi ado git launa namban khangida nga sidia huran ma phani dana bai nang isa no bigi ka sida nang kaido balak liba ha angang pitruk pik panang na kadi huran balak liba no Tawai lako di kiki nok laga nasano pisi lumbala ini adana maksu hai madudagi hangang napi masado sang silaga tawai lako do masampoi adu tawai lako so hela ya banati no hum khangni dana ngasidi hai dana mapadu hana phallaw na chongkhat laga maki mathawang padu dhup launa kawon mapadu long hai thaki mama adu sensele hai rega mama idu kupang thaban Mama dus mama ipai rega lai matamasida macang piagi makong pai rega lakna mahaki kadu de lang badam mayai kadu da padrak haidna tai phallang na sentalaga marai tingthok laga I nok salam laga thawai lakpa mapala somda sentok thawai lakpa ngasi tauri base mayama mani tarabadi mak phimama macha roi khangbana mama da su hairamda mak mayom da su sanglamda makoi side ida ga hori basinga somda singkhat khirami ahingi matamasida Kiki nok laga mahang na tawge khaliba thabak aside mai pakle khanna singkhalak liman masisu laingam ga amhani anam kanba ngang sakna ba wa hairagadi laingam na angang oiringe dugumani ong manda bagi wan singthak asom da sum mahang singkhalak bani nan makai makoi kulsi lairi bam na khangda bagi wani na nong walai krak satna manung tagi karigumba mangala masandopugum singdola tu tawribado thawai lakpa na kakalak patu uri Singa sisu hanadagi kare hena chakot pagum na tor. Lekrak sana manungdagi kari gum irang lagma mangal gum uri batuda thawai lakpa haraw na chengkhalang lamado chaplem laga mami chapung law thokai makhutuna lekrak sali ba mapala da pai rigi
Karino sidia. Sidi hidak hauramdagi oiba jatla. Natragana nahan ngoy sumna tauba jatla niyan. Laikrak setlaga mangal pudorak liba sibo. Mamit na maduna koijalaga na maduna laikrak setliba duda yeng lubu matamda. Manung duda karigumba mareng muray na ragat pagi sakdam ore. Tawai lagu mamit amuk singkat. Kaino haujiki dudia. Baba hoy tada koy na haibada sida hidaki mara lainung dalay haidu oira jatla. Kangani dana sida hidaki marusya pukye ay haidana. Laikrak tuda makut masado tingjal. Mareng chatli badu kadai dano haidana humjalaga yen. Adubu kangawda thawai lakpagi makut asi. Lairo nungdudagi pugat na bakot na bada pugat pangamdre. Kan na pajin kre. Thawai lakpa masingka fudok laga kan na mahak laga makong ani na laymay dun nam laga pugat na bakot na bad. Matik niyay pa na layba angang ni. Adubu makut na iya thangbudo pugat pa sungang ngamdre. Lairo nungdud jang kre. Lau sira kong sira kanabu kaugadabagi kangdre. Mahakna tauram liba kulda tauram liba duga afamasi lot pani laklaga amuk khuthi. Mahakna taujarubagi mai masana pangjaba idu khudak sida panglam. Thawai lakpa peri tauna. Phukat na baiduna kanna hotnari. Matamdi jara hausinki. Nong alamdagi matamdi yoksinki. Nakala maromdana amai batolen mak sang libani yeng libani. Yong sarik nikpina mahak kong nanga do niklam na basu madubu loy na tan krai hairaga lairen bidu buhanda di halakini ko wain hausi pauba sangliban halakini siya kaidong pam oiri tai kaidong pam oiba haibisida bu lai singi koiro langlur bata so hanjelaga masida laiga doribani adubu hausi pauba changaktriba sibu karino musiki lairen bisya yai khoding mak mahak na pai haidana asuk yamna anam kanda mangak chawba nang aina phada phakisan wadana nang Aina lai sana bagum sana duna season ni mamong nang season na bata bani dana ma yengli kongrai channa kitang kongnanga du degi laptop li hairaga masamar hendaga ubra haidun koyum laimit oiri hairaga machil da lai sol solaga lai bomoita uba ngambagi matik mi aidu season narga yeng lai rim bina akoi badagi amuk no khiedana koi pai bagi makol ti amuk tarai dubu kongnang masasi da lai badi amata suramde Tolen wari, masuni pagi kanbada. Sauriya yaidu fanglaga handa di halagi ko ay na si kang na numit kaya ni si mafam si dalay nakliban. Matam di hausan ki, noongan ki. Noong alaklaba matamas sida, may kaya maromda na amukam daw. Hausik, layriba lamle na si. Kari lamlen kaugi hayro matamda, sabab sina, utong singyong haydun kauba singdoan rin mahang layos. Masana di kangdabagi wani. Nagyan kong haiba kulladugasu paglaplap na banati. Singa si mamangi matamda kulloy na tarambadagi hingsa tamagi matamda kuntaki ba singa masuni. Uy na sang na mi kaya lay nagtabana. Adumak mi tarami haibagi kungun paumut ki baching. Mahang ni hiyeng na hanway pamambaching doon na masigising-sigit hang na baching dan. Nung so among alaglay. Kayam ko ina ay sum na lay katuriba na. Sinta siya sum na pang mangamdanan lay kitabagay saruk pudi. Ay, sana ako halaga ay ginong si Jabi mayong bigi manapta chat pa na para kita pamali. Maduga, ining taulay ng mga tanaraga. Amay ba tuling gilikul liru ri hayraga muren tang siyang dubo amok fang na bakot na ba? Hay so hay ba ni? Sindakak hayraga wakaldakat kalagalay ba sindika na roy? Tabag oy na masipang ba sina? Kwairigi sababa ma oiragani. Adude husik sana kulgi likul liba na pagaduribra. Aduna tawa na parani. Shum na sababa mak naan makay si kang na leko wakaladubo kudak asida tajarudana ako nga malapugom na. Utong sinyong hayriba sing sidagi makhapang kumtakri. Yung mahak na sa lariba thang lariba kung thang asidi kupsen siya na yek na ba ito na di yeng liba ni hayba si tapang mamahak na di kang saba na tiko. Tasing na hayra ba di muring thang siya nga do mahang na kang dabagi wani. Layra ba ni mahak na layri ba sige akway ba mafamamada laymay layro nungda yung sando na layra ba mahang tiba da fang dabagi wani. Karida mak muring thang siya nga sibo yung sando na tamlam liba. Lay nura tarit no mamangi matamda siya lura matungda.
모랭탕상 시부 마코이나 바이람바다기 소음다 라이 고름 톡드나 라이 고름 아소음다 샤바바기 마사데티니 라이라바 뿜나막도 꼭락바다기 모랭탕상시 마카다나 마코이나 시에나 부방 감락타바다기 마코이나 라이람바 가이동팜 오이리바 마폼 아시다 라이마이디 용실라가 마폼 아마다 탐lumani 샤바바시나디 캉드라보이 싱두데기 꼼타락바가 모랭탕상이 융르가 라이리바 나락 몽숑 마바두가 가직다 캐나라가니 마항나 감감 콩탕탕나 zetkribdo 모랭탕상 아두나 마항나 zetkrib도부 마카람나 옌호부금나 레이호이 나락두다기